M ba Zoona, ye a daa tim ma ka n ti sɔɣi kuli. O yɛlimaŋli sa kuli bihirimi ka bɛ ti lihi ni n daŋ ni bɔŋɔ. Ka n chaŋ ka bɛ ti yɛli ma ni kuli maa din mali dambani, ni din mali dambani, to di zuɣu bɛ mi bi lihiri so ninni a ninni ka bɛ lihiri. To bɛ ni yɛli li yɛlimaŋli di sa niŋ ma muɣisigu pam. Dama Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nya ka yɛli ni ni paɣiba ŋmari waɣa zuɣu. A mi bihi ŋɔ zaa paɣiba n-nyɛ ba. To din mali ma muɣisigu m-bala maa. Ka chɛ ma di ŋuna, di di pala yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu ka n laɣim ya maa ya ti baŋ ti ni gbaai shɛm. Bawla, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa pala nyɛli. To amaa n dina ti ni ʒini di yɛtɔɣa zuɣu. Ti nyɛ saha ti ni ʒini di yɛtɔɣa zuɣu. Domin lala yɛtɔɣili ŋɔ maa di pala ʒili shɛli din kuli yɛn nyɛ ʒini ŋmaa yiɣisi. Yɛtɔɣa beni o di zuɣu di niŋ ka foliŋga niŋ mini a ni ʒini di zuɣu. Dama din chɛ ka n yɛla ŋɔ maa nyɛla a yi mi yɛlli ka bi kahigi li, ŋun mi yɛlli ka bi kahigi li, a leei man booi lala bee ŋmala ʒili. Di nyɛ shɛm. Yɛtɔɣa maa beni ni yɛla ŋɔ maa ti ti yɛli shɛli kam ti ʒini ti ti ʒini din kam beni n ba wula ni zaŋ taai. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa yɛlimaŋli suhu pali la ka chɛ yɛlimaŋli yuŋ zaa. A mi ni ku daŋ n yɛli shɛm maa mali so di ka di bo maligu tili Bawula. Sa yɛla maa ka chaɣ bi bɔla maa o zuɣu lala yɛtɔɣa ŋɔ maa mi yuli nya tuzo paɣa bɛni maata ka bolo. Ka wula yaa bala zuɣu na, Naawuni zuɣu, nyin boligu ŋmarila yiŋ. Alaafee. Ka bɛ lan yaa kuli guuna, biɛɣu ŋɔ ni a bi bi tiba gu bɔɣili gba. Mata. Di bɔla maa, alaafee ka bɔla maa. Di sa niŋmi ka ti ʒi zuɣu ni ka wula n-daa tim o daa tim o kulla to o sa yɛli o sa zaŋ lahabali shɛli bɛ ni daa zaŋ ti o ka o zaŋ ti ti ma to ka lee ŋmaligi n-yɛli ma ni o malila suhusaɣiŋgu ka m bɔh o ya di nyɛ dini ka o yɛli ma ni di niŋ bipuɣinsi doli ka m bala. Lahabita ŋuna, oi di malimi gɔgaliga wula, a niŋ fɔhim, a niŋ fɔhim, oi di mali gɔgaliga beni. Maata ka n sa yɛl o yaa, yi yɛtɔɣa beni ka o mali ʒiya, biɛɣu ŋɔ yi ŋun kana, dini n-nyɛ o kana ka yi yo bɔla. Din daa niŋ ka bɛ ma yili maa. Kpalibi maa ha maa. Mini paɣ so daa beni sim daa nyɛ o ka mini o beni. Naawuni iko puuni ka sarati ti kpe mini o sunsuuni ka o niŋ puli. Saha beni ma yili ha o ni ti yɛn duɣi o duɣila bidibga. Ka di zuɣu lala bia maa wula o beni. Lala? M mali bidibga. Wa. M ba wula na? Zoo naa gba mi bi mali. M ma yili maa ha ka bi wumsa ka a zooi m ma yili ŋɔ. Ka di ti niŋ ti nyini mini daa je ti ba bikpɛm sani ka kana ti be zoo ŋɔ. Ti bi na lihirila a toon tibo. A mi ni yɛn chaŋ tooni ŋɔ maa, di tuya ka a kuli niŋ a ni mali bidibigu maa chuɣu n-kuna ka yili ŋɔ tuzɔpaɣiba ŋɔ ka bɛ mi o yɛla. A nya ka bɛ dariza be tab zuɣu. A gba yɛtɔɣa maa beni maa ta, a yɛtɔɣa maa pali n-nyɛ li. To amaa Dagbamba yi yɛri ni ba lɔɣu sɔɣirimi ka o suhu muɣi. Yɛlimaŋli ka chɛ yɛlimaŋli a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di niŋ ma nyaɣisim pam ka chɛ hali a ni sa kuli yɛri zɔŋ ni ni ti ni ʒini maa n sa kuli bi baŋ ʒiini shɛli ti ni nyɛ di soli ni nyɛ shɛli to amaa yɛlimaŋli di niŋ ma nyaɣisim pam a yɛtɔɣa maa di ne pam o ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli niri o ni kuli sɔɣi o shɛm ŋɔ maa di so ka chɛ ʒaamani ŋɔ ninsal bi mi a sima a mi bi mi a dima yi maŋmaŋ mali a maŋ n-sɔɣirimi di ti ku be ka deei lala n-nyɛ li. Di zuɣu a ni sa bɔhi yɛltɔɣ shɛli maa di sa yirigi ma mi. Yɛlli ŋɔ maa n yi bi deei chaŋ ti ʒini, to nyɛ m mini Maata yinim tu ni zaŋ yɛltɔɣa maa yɛli. Domin ninsal ŋuna Ti nyɛla ban liɣiri saha shɛli kam. Lala n-nyɛ li. Di yi niŋmi ka Naawuni chɛ ka yi ye kparigu maa nti di n-saɣim tiɣi, a nyɛ mini Maata ashili shɛli din niŋ ti nya ŋɔ maa. Ayi ŋɔ ti ku mi li din nyɛ shɛm. Di zuɣu ka n deei. Lala n-nyɛ li. Naa niŋ a barika. Naa niŋ a barika. Dama Di mali ma gɔgaliga pam. Ka n kpuɣi n zuɣu tiri lihi bipuɣinsi noli ŋɔ. Di tooi niŋ a gɔgaliga. Di mali ma gɔgaliga. Dama ni ku ʒiya shɛm ŋɔ maa ka zooi naa yi ti ku yɛn yi o kparigu ŋɔ ka zooi ka tooni. A ni ŋɔ yili shɛli nim yi kana ni bɛ ti kpuɣi ti ŋahinsila mi bɛ mi ku lihirila cho. Nyahi ŋmahigu yi kuli niŋ a saha kana ti n kpe ŋɔ o yɛn fala buni ka chɛ bipuɣinsi la. Oi n nyɛ yɛmbahiga. Oi m ba wulana zuŋɔ ni nya gom. Zuu bɛni wulana. Naawuni bahi mali li. Ti ni bola yɛltɔɣa shɛli zuɣu maa mi lala ni daa kanna ma bi daa yɛli ti ni damba na ka di yɛn mali to alizumba ŋɔ yi gari ni alizumba din kanna din pun kuli maa doo naa mi malila saɣa duuni tam nimaani Nyin mi n-nyɛ ŋun yɛn tam lala saha duu. To bɛ bi yɛli ti ni yɛlimaŋli a niriba maa puuni ka puli maa yɛn saɣim. To di zuɣu ti di suhir a mi ninvuɣ shɛb a ni yɛn ʒi n-kana ka di ti tam saɣiduɣu ŋɔ maa, ka a chaɣ ti baŋ bɛ zaa ha, ka baŋ ti ni yɛn saɣisi timaŋa zali shɛm. Di zuɣu ka ti bola ŋɔ maa ka chɛ ni bola na ti yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa pa man yɛtɔɣa n-di bala zuo naa maŋmaŋ yɛtɔɣa n-di bala amaa a ni nya o paɣa maa o ti yɛra ŋɔ ka a zaŋ li zaŋ vu tiŋa ka ti ni bi bɔri binshɛɣu maa ti niŋ bee wula zuo naa ni yɛli ŋɔ maa Din tahi ka a yɛtɔɣa n-di bala ni ti fali yɛri ŋɔ maa, o ni kuli nya a paɣa ŋɔ maa, yɛtɔɣa shɛŋa benimi ka a yɛn yɛl o ka o zaŋ li ni o zaŋ n-dɛm. Di zuɣu ka n deei li yɛra, yo kpuɣili nimmoo. Pali n-nyɛla a ni kuli yɛli shɛm maa. Domin laɣingu yi ti yɛn laɣim n-ŋɔ, sokam suhurila o zuɣu suŋ. Di zuɣu Kambawla n-yɛra. Zaŋ kpa lala laɣingu ŋɔ maa binshɛɣu din yɛn niŋ di puuni ka baŋ ka naa chaɣ ti baŋ a ni yɛn ʒi nimaŋ shɛli ti tarigi. A yɛligu maa di di viɛla. Dama man gba zɔri ni bɛ yɛn ni zaɣila nyaandoli bin saɣim. Lala n-nyɛ li. Dama a ni yɛli ŋɔ maa, puli maa yi saɣim, man nam maa gba bee m-be. To di ni nyɛ shɛm m-bala. Ni boli ba. Di viɛla. Paɣa ŋuna nyin maŋmaŋ ni tooi boli o na a ti saɣisi ka o ti zaŋ lɛbila kpɛri to. Din nyɛ shɛm m-bala. Zona, jina ka wula nyɛla ŋahibu dini dama ŋun nyini sa gbibu sa. Dɔbira, ti niŋ bolila zuɣu wula ni. A mi o sa ka chaŋ ni o boli o yɛl o yɛla. Ni sa chaŋ o paɣa maa ni o sa chaŋ chaŋ. O ni kuna bi bi yɛl o ni naa ka alaafee. To a nyɛ. N maa sani ni yi maa ka a yɛl ni o chaŋ ti boli li. Gaafariya. To. Gaafariya. Amara. Ai. Naawuni zuɣu. O ka wula lee di bala? Ah, zaɣim maa ka n sa yi puuni na ka bi deei bi yɛli o ni deei o ni lu shɛm. To, ninsal ni mini o mi sa bala asibaasi maa ka n deei n chaŋ puu maa. Di zuɣu man sari bi saɣim n so man yɛn yɛli ni a di kamani ni di kuli deei tuuli laasabu la. O ka yin zahim maa wula ka di lee be o? Ŋa di zuɣu ka ti tim bola maa nyini m-mi din yɛn kana shɛm. Dɔɣita ka ti ni zaŋ o chaŋ. Ti ni zaŋ o bolila kpambina ka bɛ ti neen sɔŋ. Ni o nyingoli a nyu ka lahi ʒim maa niri yaa n lu ka di pili o shee n-dam ka di ti gbaarila o nyingoli. Din kana shɛm ŋɔ maa yɛlimaŋli ni kulimi dee n-nya kpaɣu tima dee ka ti dee ti nyuhi o nyini di naan ku so. Din ŋuna chaŋ n kuli labina pumpɔŋɔ. Niriba yaa n-zali doya ŋɔ ka di ti nyɛla kpaɣu tim yɛltɔɣa. Ya Dagbaŋ kpaŋ maŋ n-yɛli ni nyɛvili lana nyɛla ka di lahiʒi ka ti lahiʒi ka ti niŋ maa di zuɣu din kuli beni nyɛla ti yɛn pahi yɛla suɣulo naa maa ni bɔri shɛli dini n-niŋda naa maa yi zali zali ku so n-kani yɛn tooi ka chɛ din ʒiya ŋɔ maa yinim bela dundɔŋ ŋɔ ni ka chɛ tini mini din yi o gariya to amaa o ni ka alaafee ŋɔ yi lihirila mɔri shɛli ti ni mo ka n gari nyaŋ ti zaa ha. Bee ka lala? Pam gba pa bela. A nyɛla bɛ. Di zuɣu din kuli beni nyɛla yi kuli m-pahi yi yura yi m-pahi suɣuro yi je yi m-pahi ka ti di zaŋ ti zaa maa n-gbubi chaŋ la naa di bi so. To di zuɣu ti zaa ka buɣim maa nyuu maa ka yi ku. Ti ni bɔri shɛli din ka Naawuni gba bɔra. Lala n-nyɛli. O Di mi chandi ku maa yaɣisi. To. Sokam ni o dabisili maa bi yaɣisira. Naawuni mi yuri o gariti. Dinzuɣu Paɣimiya suɣuro. Niŋya suɣuro. Niŋya suɣuro. Maata, yiɣisi na ka ti je taba. Kamina. Chɛla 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 usim. To, Maata ni bola maa, Dagbaŋ kpaŋmaŋa ni nya ka yɛli ni ka o kali lan wubiri je bɔbigu kumsi maa, pa je bɔbigu ŋun be nɛma ni ka bɛ yɛli maa. Yɛm mina ka zooi naa daa zaŋ lahibali maa ti ma yili bia la. Saɣimbu maa din saɣim ya, di tumi ni ti bo soli din yɛn mali li viɛnyɛliŋga. Dinzuɣu talahi gbaya ni ti chaŋ ma yili maa. Ma yili maa nti zaŋ bi so o ni daa yɛri maa. Wulana, Chaɣiri niŋ a tariga ku fo ma n chaŋ ti zaŋ bɛ mini a daa doli zooi naa ka di nyɛla o dahalali bia n-daa shiri bala. To nyɛ yi doya gbihira, man ŋuna bi laɣim mi dɔɣi man m mini zooi naa ka n daa chaŋ ti vihi bia maa zuɣu ka o bia m-bala amaa fo maa doli. Nyama, a mi ka m mali bidibiga, ka mi ka zooi naa mali bipuɣinsi ayi, ti ni pii bipuɣimbila yino n-zaŋ niŋ pa kpaŋ ka zaŋ bidibiga maa zaŋ ʒili. A mi ka m bidibiga maa ŋun wumsi o ka ŋun zooi naa wumsi o. N zuɣu chaɣ a fo maa tariga di chaŋ ka kpambali so wum li. A yi bɔri ni m mini a nyaɣisa ka di ti be ya ŋɔ, din ka n yɛr a maa wulana. Ti nyaɣisa, amaa ni galinda bela shɛli nyɛla Zooi naa n-daa zaŋ lala lahibali tiri a ka a ku tooi yɛl o, a ni baŋ ŋ-ŋɔ m-beni ka ŋ-ŋɔ m-beni ka o ti ŋmaligi naai ka a zaŋ To amaa Nyama, n gba yihi di nuu kpɛri dama niriba mini o ma bia yɛlima sunsuuni. ka nya yɛri n-niŋ daŋ yɛtɔɣa. Di kpɛri niriba mini o ma bia sunsuuni. A kala A buɣim wum ni o, yaa a bi yɛn kana ga- ʒe duɣu a ni. wum ni yaa yɛn galim lala biɛla, yɛri daa tu ni a zaŋ lala lahibali ti Ayi, zuɣu. ka o bia bala, yi ma o yɛla ni To. lala bia maa kuli nyama di kuli lan chɛ ka so To n gumiya. A daa chɛ ka a daa nya ka zooi naa boli kpambali so gballi o paɣ so ʒiri yɛla. Naɣila mani n-ti tɔɣisi o. To. Di zuɣu ti labimi. Magafara magafara Ta waati ni nima. Di tum ni n gbubila suu gba ma. N niŋ suubu. Saha shɛli kam dola ma wuhi ma m bala nyɛ so ka jina wuhi ma m bala ka ma ti paagi ŋ-ŋɔ ka bi mi m bala nyɛ so luka yɛn zuŋɔ zuŋɔ la zuŋɔ shɛhi wuhi ma m bala nyɛ so. M ma ka m bi nyari o. Ŋɔ daa nyɛla ma yili. O ba yili na ti paai o ka a ba boli ma na ti yɛli ma. Yawa, ni bola maa alaafee ka n bola maa. Yɛlimaŋli yɛtɔɣa shɛli zuɣu ni bola maa m mi ni yi yɛla li din muɣisa. Di mi garila ti zaa yaa. Domin n chɛ ka n yɛli yɛli garila mina zaa yaa maa pala shɛli. M ba yili nam lu. M ba yili maa ka nam lu di mi paala ti dundoli maa. Yɛlimaŋli n tɛhiya bɛ ni zaŋ bɛ nini tiri yuli. Tɛha mani n-tu kamata ni n di nam maa ti dundoli maa ni so lahi ka n tooni. To di zuɣu ka n yɛli ya m mi ni ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli maa, Yaawɛ din muɣis a, di mi garila ti zaɣ yaa. Ka n leei yaa niŋ suɣulo ka n leei n chaŋ ti yihi sagali maa. Ai ŋɔ suɣulo nyɛ dini m paai man mini a yɛn chaŋ. Yɛlimaŋli n ku tooi ʒiya chaŋ domin din niŋ ka m mini a be kpe shɛm maa m bi ti yiŋnim lahibali shɛli din beni zaŋ kana m mini a polo. To di zuɣu ka n yaa pahi n suɣulo ka n chaŋ. N yi chaŋ ka n naba ti zani tiŋa, di saha n ni tim na. M mini a sani ka bia maa, m maa mi ni bia maa pɔra. Di zuɣu ka n yɛla yaa niŋ suɣulo. N yi chaŋ, Naawuni yi chaŋ n naba zani tiŋa, n ni tim na. N ni yɛli ni n ni tim maa na, a gba baŋ di gbunni. M mi bɛ yɛn chɛ ya labi. Din ku tu kamaata ni n niŋdi ya shɛm zaa din paari ya, amaa ka a lee mi ni kaman saha yi beni ka n naba zani tiŋa n ni tim na. Din beni m-bala ka n ku yɛn niŋ yɛla. Kai! Mana tindili lee nyɛ o ya maa ni. M ma chɛli kubisi tindili lee nyɛ o ya maa. Naawusu m ma ni chaŋ bom ba shee. Naawusu ni chaŋ bom ba shee. Kamina. Abunda. An ku zaŋ shɛm yi ŋɔ ka a na chaŋ ti bo shee. Ti kpe n-ti kum baaji. A pahila suɣulo ka bo dabisili n-chaŋ ti bo shee amaa ka a di yiɣisi ŋɔ maa ni a chanimi ni a ti bo shee. M ma Naawuni be suŋ ŋɔ, n so nyɛla ŋun yɛn yi n-chaŋ ti bo m ba shee. N ku tooi yɛn beni m ma ti paai ŋɔ ka ka ba. Naawuni be suŋ ŋɔ, n so yi m-bo m ba shee, so n-chaŋ tiŋ maa ni. Tɔha zaa, m ba kuli maa tɛha piila n zuɣu hali yɛli mali ti ti ʒiya. Tɔha maa ti ni sa kuli n ʒiya di yi tɔha ka ti sa gbani. Kpambaliba yɛliya ni kuli maa ni di ku mali dambɔŋɔ ka m piriba mi yɛli ni shee di mali dambɔŋɔ. Bɛ mi yɛligu maa bi yi shɛba polo. Bɛ yɛtɔɣa puuni wuhirimi ni bɛ mali ya bia shɛba polo. Ka m piri mi yɛli ni shee kuli maa mali dambɔŋɔ. Din mali dambɔŋɔ n mi yɛliya ni bɛ ʒi yaali maa ni ŋun kuli ni mali o shii zali m mali o shii ka chɛ tinim ban malila ti shii zali. A bi bi kɔhiri dibaayi a yɛn da a yaani ku saɣi shɛm ka bɛ ŋmaai ti a di zuɣu mali ya shili. Mali ti ti ni zaŋ na ti wuhi yi daa kpaŋ lala yaa ti yina ti sɔŋ ti ka ti mali viɛnyɛla mali ti ti ka ni ku yɛri ka ni fɔŋ a bi yɛn ʒi. Bindoo ni ku saɣim o ŋuna di ka shɛli amaa bɛ yaa ku yɛri ka n zaŋ o baɣa na n tiɛha ni ŋuna saha shɛli kam ti yi ti ku ʒi n ku fɔŋ. Maa mi ka a zaŋ o di pun bi yɛra. Kai di fɔri lala. Ka zaŋ o baɣa ka yɛra ni saha shɛli kam o ku niŋ la mɔɣu maa ni yɛli tɔɣa. Amaa n ŋɔ n chaŋ o boyfriend maa duu ka lahi ka o niŋ li Ŋɔ din ku be a noli. Di saɣiya. Ni kamina nti ti chaŋ chɛri maa ni, paɣa kpɛm maa kuuni. Din sa pini, di yɛn guli nyaŋ maa, din sa pini ti shɛli. Nimaani. Suɣa ka bɛ sa pini maa. Ma suɣa maa. Ŋuna ti chaŋ Ŋuna ti chaŋ. Wari din mali la maa, ka shɛli ti chaŋ wari maa ni yini. Amaa chinchini maa naɣila man ti mali tingbani ŋɔ kaman yɛli. A biɛ alasan yaa n-dan taai ka chɛ ni mali a biɛ alasan kulli. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbibili. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona. maŋli gbubili. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋdi o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi bolila ashee. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi naandi o shɛm? Yi zaŋ o mi bolila ashee. Bɛ pari bɛ maata, a mini so wulana yi bi mali. Yinim mi nam ŋɔ daashili ka tiligi daandeeti. Malimiya ashili, yaannim ku chɛ ya. Tiŋgbana gba ku chɛ ya. Yaannim ku chɛ ya. Tiŋgbana gba ku chɛ ya. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli doli li. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi niŋdi o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi bolila ashee. Biringi ka taali ka bo n-chɛ ka yi naandi o shɛm ŋɔ? Yi zaŋ o mi bolila ashee. Bɛ piri bɛ maata, a mini so wulana yi bi mali. Yinim mi nam ŋɔ daashili ka tiligi daandeeti. N mi di bɔhirila yili shɛli m ba naa Sam yɛn ka n di bɔra o ma yili n-nyɛ kpalibi o daa kuna yiŋɔ ka n di kari o naba ni o yiŋ maa shee ka n di bɔri maa. O yiŋ maa ni ka a bɔri? M ba naa Sam ka o ma yili nyɛ kpalibi ka o daa kuna yiŋɔ. Kpalibi n-nyɛ o ma yili ka o yili maa ni kuna yiŋɔ o yiŋ ka a bɔri o yiŋ ka n bɔri maa. Zuɣu naa yili ka a bɔri nayili ka a bɔri maa bee n ŋɔ a di wahala Woi n di wahala pam a bi bɔhimi yi ba mi zuɣu ku lɛbigi ma a nyɛ zuɣu ŋɔ maa din ku kpahi taha maa to o yiŋ maa m-bala n ba naan deei suhigu oi aba gafara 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 ku doli soli maa ku tuha yaa din ku kpahi taha maa oi a puuni so waɣinli ka o yina maa wa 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 gabbu ni gabi yiŋɔ yiŋɔ ni dam di shiri niŋ ka di nyɛ zoonaa bia maa n bɔŋɔ yiŋɔ ni dam yiŋɔ ni lɛbi pili wa n mi ni ku nyɛ o maa n tiɛha tima lala kai zoonaa bia maa yɛn bala di mi nyɛ ŋuna woi yiŋɔ dammi maa heya Saabulu alaafee ka n bala to a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yi ŋɔ ni bi wurim ŋɔ ka bi dam ŋɔ n dihi tabili di ku lan dam to min ni yɛra maa zaawuni ŋɔ nayili ni dam damdi shɛli ŋɔ yɛrila zooni ayi maa gbaŋ lan kuna gbaŋ lan ni kuna yaa Neen shɛŋa din be dundɔŋ maa ni maa, a nya maata, maata n ziri zuɣu. Zoowula mi bi baŋ, o bi baŋ ka ku ʒe maata nyaaŋa diŋ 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 diŋ. O shaawara pirigili maa n-la maata. Wa, to, ti ni mi ni nya ninkura yiŋ ŋɔ maa, di bi tu ni ti di kpɛri di ni ti yaɣira. To, domin dali maa ni n daa wumya ni a mini m ba Wulana yi daa ŋme naŋgbankpɛni ka di kpɛm pam. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu zom Naawuni yi kpɛri di ni ti yaɣira. To o ku bela maata nyaaŋa. Oi! Nayili duri ku chɛ biɛla ni kadama niŋ dundɔŋ maa ni. Kara m mini o naa ku ŋme naŋgbankpeeni shɛli maa, ai, kara maata pahirila o zuɣu. Maata nuu bela di ni. Maata nuu bela di ni. Maata ni shɛli maa yaa, bin zɔrigu bala. Bin zɔrigu bala. Ku yɛlim biɛla biɛla, n ŋɔ ti ku yɛli ŋɔ yaa ku baŋ kpɛŋɔ. Biɛri maa Ku yɛlim nyɛla biɛla biɛla. Ni ku kpe dundɔŋ maa ni, yɛtɔɣa maa ni yɛn chɛ li, n wum o ni yɛri ka booni a yuli, ka yɛri ka tahira n-ku. O di zuɣu ka n ku yɛli ni n boli a yuŋ ŋɔ ka ti ʒini ka n yɛli a ka n yaai a nuhi ka chɛ ti zaa ku gulimi ni o gbaŋ lan yi paai ŋɔ ka ti mali kuli maa ka di naai bee ka lahi ka ti nyɛ ti zuɣu suŋ ka di A ni yɛli maa n wumya domin ni ŋun bɔra ŋun yɛra yɛlimaŋli di zuɣu m paɣiya pam. Pam Naawuni shɛm. Ka bɔ n-daa ka a chaŋ a chandi na? Ma di n pun ni yɛn kama ti chɛbisa ka di dee a tim ka bɛ ti boli ma di zuɣu n ni bi zaɣisi biɛɣuni asiba ŋɔ ka n kpuɣi napɔŋ. Man naa ni paɣ a suɣilo ka yɛli yɛtɔɣ shɛli din na be ni maa ka di na vuugi pɔi ka pili a ku wuɣi napɔŋ ni a yɛm neei ni mɔri ni tiŋ ŋɔ ŋmana bee yi bi ʒe gbaŋ la nyaaŋa. Tɔ! A ti mila yiŋɔ ka bɛ maa. Mama ŋuna. Di zuɣu na ku niŋ di zuɣu. Ye nyɛ n ku suma. A ku yɛ shɛli. Din ka niŋ la. Saabulu. Din ka n dola. Di zuɣu yaa. Ni di cha din mali saha maa kpɛya ni kuli n nyɛ shɛli kam biɛɣuni. Di zuɣu wula ni o yina zuɣu wula ka nyɛ o yina tu ni ti o gahigu. Di gba ni yɛ shɛm maa domin gbaŋ lan ni kuni ŋɔ maa di bi lan tu ni ti lan niŋ zinchili ni kuli maa lan dɔni yaha domin ti yiŋɔ zaa ti lan tin tumdi di puuni shɛli zaa kuli maa malibu maa yi mali a mali saha ti pa ni yi na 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 bala yiŋɔ binshɛɣu kam zuɣu bala kam binshɛɣu kam labila nyaanga. Ai dina ku ma ma kan di ko fa to zo wula ba n wo tiri bi ke ka de wa de kan mana Salifu ji yiŋ maa ni ka o du taabu kula shɛli din ku be ai di di maa di yaɣaya Ah, di o di ban di ai to di so na o fa bɛ so e ma ba ni kunu a kula ni so ka ti a shara o moto maa taabu o n ku dama wuli shɛli wuli palli wuli shɛli wuli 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 ki a bi gbubila firila kpɛ duu maa ni So so baŋ yɛla. Paɣa tura ŋun je firila. Che to eh so wula la alaafee kan sai yi ti bɔra bee kan kana yi to eh ma gbaŋ la ni pa Gbaŋ la mi ni tuuni ka ti bi gbaai shaawara yi ti nya ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-zali ti maa domin ti zaɣ yino kam mi ti ku galigi ni nyɛ shɛli bɛ ka lahi nyɛ zuɣu di lahi tu ni ti lahi di saha din mi nyɛ tooni ka ti yɛn ti mali a shaawara ka a dii zali bukaata To yɛltɔɣa maa din kuli nɛmi din tuhi shɛm n bala amaa to yi mi ni Dagbaŋ kpaŋmaŋ n yɛli ni bɛ bi diri sakoro toli nyaanga bɛ bi diri sakoro toli nyaanga n pahi maa mi baanduɣu yi ku zɔra o miri nɛla kpaliga bee ŋmala ʒiya to yɛlimaŋli di kana ti gɔhi daŋ yɛltɔɣa daŋ yɛltɔɣa kpeeni n bala to di zuɣu di tumi ni mali maata saawara n yi bi mali maata saawara ka ti ban ʒiya ŋɔ yino kam yɛn gbaali Naawuni zuɣu ti ni ti di vi di zuɣu di tu ni mali maata saawara Ma ti ni ni gbaai shɛli ka ti ni ti yɛli maata ma ŋun lan ka Din din nyɛli paɣaba la a nyɛ kaman di zuɣu mi ka ti kana paagi a maa ye a a nyin ni tɛha shɛli amaa a ni tɛha ti kpa maata ŋɔ maa ŋuna maa suhu di bi yuli nyin ti ni di gbaai shɛm din ka ti ni di yɛn zaŋ chaŋ ti n yɛli maata din ni gbaai shɛm bɔŋɔ a nyɛ domin a nyɛ maata yaa o mi o suhu ni bɔri shɛli o mi suhuyurili maa di ku niŋ N ba wula m-bia? O suhuyurili maa di ku niŋ domin ni yɛri ŋɔ maa yaa maa maata daa ʒɛmi ni o bidibga maa ni ŋuni yɛn ʒiri gba o mi tuzo paɣa nya hali di di ʒɛmi gba ni zoo naa daa bi dɔɣi bidibga gba o tuzo be salifu kanta gba ni jura la o bidibsi bɛni pam gba pam gba ti mi bi yɛli la ti mi bi yɛli n ba wula m-bia maa mi ni naa sɔɣi ti yɛli pam o sɔɣi lihi bia maa Yi kpɛri naa ba bia maa ŋmani o pam yɛtɔɣa shɛli m-beni yi nya maata Naawuni zuɣu maata mali tim. Hal o yi ku ka tim, amaa o yɛtɔɣa yɛra wuhiya ni o mali tim. Dinzuɣu maata. O ni bɛ n-yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, di bi tu ni ti shini o. Ti mi kpambaligu ŋɔ maa ti tuma m-bala. Ti ŋmaya ti zɔriya maa ta. Di zaa yila m ba wula n sani. Di bi tu ni tu, di bi tu, di bi tu. Ti ʒini ti tun shina zaŋ kana zoona kuli ŋɔ tɔ wula ka maa tara yɛli. Wula, wula ka o daa yɛli. O daa bi yɛli ni kpaŋ lam pam beni ni dama o bia bia. Yo. Di ku tooi ku niŋ, di ku tooi niŋ. Yɛtɔɣa yoli zaa Yaɣa mini wumli. To a nyɛ bɛ o. Yi ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, ma din kaman ŋun yɛli ya ŋɔ maa, din nɛmi. To amaa Dagbaŋ kpaŋmaŋa n-nya ka yɛli ni dabiɛm chɛ ka yɛlibihi niŋdi yɛli kara. Dabiɛm yɛri chɛ ka yɛlibihi niŋdi yɛli kara. A baŋ lala bee? To di zuɣu kul pahimiya suɣuro. Ma ti zaa nyɛla kpambaliba. Ti kpambalitali ŋɔ mi yɛn tum tuma di yɛn yila Zuo Naa daŋ ŋɔ maa ni. Yi gbaai li? Dama ti ni kul ʒiya ŋɔ ka ti yɛli ni ti yɛn malila Zuo Naa kuli, ka kul laɣim kpe ŋɔ ni ti yɛn mali li. Daŋ ŋula yɛn yi kpɛ, yaɣa bi mi ti. To di zuɣu naɣila saawara maa malila ni yɛri maata suɣulo maa. Ti yuri ka je yaa, naɣ ti mali o saawara. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti yi yɛn saɣi ti a ni yɛli shɛli ŋɔ maa, naɣ zuɣu yɔŋnim ni tu ti. Di bi tu ni ti zaŋ maata so yurilim ti o. Sokam yɛn shini yɛli maa maa o chɛ maata. Di piɛligu bɛ yi ya din nyɛ shɛm ti wum m ba wulan yɛltɔɣa maa. Pumpɔŋɔ di kpalim o sani din niŋ ti ni bɔri shɛm maa ŋuna. Din bi niŋ ŋuna amaa ti mi ni a niŋ a ti bɔri shɛm. Amaa mi ni a nya maata ni a di tu ni ti zaa laɣim ʒi. Ai ai ma din ŋuna firilan yɛn firilan yɛn di zuɣuri ka taali a ni yɛli shɛm maa ti wumya nyimo a lee chɛm ka a lee dirila valiŋ domin saha lan kani. Wa din ŋuna n paɣaya ka chɛ yɛlimaŋli gabbu gabi ti pa. Man ni ku yɛri ŋɔ maa man di bɔri ni n suhuya soli n be kpe. Ŋuna m ba wula tin vala. O ni kuna ka bɛ ti yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa m-bɛn baŋ ti.